Namzie miziki, namzie. Stop. Stop. Allô? Allô, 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 allô? Allô, wana Batwara. Tsasi ridja vani, risimiani msada wanyu. Risimlalikani. Mitingi itsoka mwa lidago la Hamjago. Risitowa mabisi yasilawa hamwa lidago la Ezmo Moju, wendra hamwa lidago la Hamjago. Rendre rakingiye imitingi ya Estelle Issoufa. Woho nde mtsoparao, mkiye trongo zahe, matarajio yahe, ziprogramme zahe. Wala risiriye udzisa ma questions yanyu. Mtsopozewo, atsomdjibuni wo. Ça fait que, nisimiani dimanche 5, riparane l'HTA Momoju, en face des camions rouges. Ayman, invité na Ayman. Invité na Ayman. Invité na Ayman. Mwelewa. Risika dagoni Hamjago. Ritsoka dagoni Hamjago le 5. Na mabisi yasitolwa yatsolawa mwa lidago la Ezmo Moju. Mtru asi hésiter umcontacter Tati. Atsorengao ata ajuwe mbani nde andrao, mbani nde kasendra mwa lidago la Hamjago. Haondro kingia mitingi ya Estelle Issoufa. Miki. Ata na Ozili. Musiriye. Ritsondra mtsopara. Pia matarajio zanyu atsolagua. Ziprogramme zahe. Yo nde suku mtsozikiyao. Mtsozionao. Wala Batwara. Risimlalikani mitingi ya Estelle Issoufa itsoka mwa lidago la Hamjago. Mfumo pvili le 5, dimanche. Dimanche le 5. Ritsoka mwa lidago la Hamjago. Mabisi yasilawa hamwa lidago la Ezmo Moju. Dimanche midi et demi lazimu ikia Mama Zara plasini, ile pare mabisi yalawe. Namuje, rende ravulikie programme za Bibi Estelle Issoufa, atsoripvazo vavo, mtsoka, muvulikie. Nisimwambiani amba politiki, mutru kavulikia mtru moja, mtru vulikia pia ziprogramme. Leo mvulikie, rijue mtru rumrumao. Risirongowe amba nsimvote ba kokwangu, au nsimvote kokwangu, mana unde kokwangu. Ini tsi dangadzo, députation tsi dangadzo, wala yo tsi mzaha. Lazimu rizunguhe mtru mwendza maarifa, rizunguhe mtru msubutu, amba tsosubutu akabili awambie pvanu amba non, karipvendze. Karipvendze, Maore rina besoin ya trongo nyengi. Ça fait que kula trongo mtsojo mvulikia. Bibi Estelle Issoufa tsoka hamwa lidago la Hamjago. Suku ya mfumo pvili le 5. Ka kila mtru atsaha andre atsojo amcontacter Tati. Kavu mtru kaji Facebook ya Tati. Ça fait que wala Batwara. Risumwatini, nisumlalikani hamwa imitingi itsoka hamwa lidago la Hamjago la Bibi Estelle Issoufa, rina ya magari, zibisi msishange. Be zibisi litsoka hamwa lidago la Ezla Momoju. Vavo nde vanu watru watsolawao. Insha Allahu tarwasili Hamjago. Rende ramvulikie Bibi Estelle Issoufa. Wala o, ça fait que kaina shehu wala sharifu, mtru asirongowe amba zini trongo za shimaore, be pia si ra Maore. Lazimu rije, rikingie pare, rike fête pare, watru wa pare waketsi fête. Watru wangu. Ça fait que Tati apvani asimtinini wanya unu mana mwira, Tati ne risitowa miti. Ça fait que watru wangu, risimlalikani, imitingi ya Estelle Issoufa, itsoka hamwa lidago la Hamjago. Itsoka hamwa lidago la Hamjago, ya mabisi yatsolawa. Rende ravulikiye matarajio ya mwana mtsawo atsori pvaoyo, risirongowe twamba aha. Be ritsarivelehe watru watsosubutu warongowa no karipvendze. Ça fait que wami mwahi nipoze question na muje Hamjago. Muje. Muje mvulikiye. Muje mvulikiye zi programme zahe yatsombanizo. Uelewa. Ça fait que risimkaribisani hamwa lidago la Hamjago. Wala mtsomwira tati yatsombani zi programme be ya mabisi yasilawa. Hamwa lidago la ezi Momo Ju en face na camion rouge. Parking ya Sud ya magari ya Sud, vavo de vani libisi litsokao. Insha Allahu. Envoie la sauce. Zéro. Zéro collège. C'est bon, aurche miziki yatru. Watru wangu wanyu mlio moni vavo, wanyu mlio. Wanyu mlio direct. Welewa mlio. Mwana batsapara na vira. Risendra magari yatsoka watru walio laboratoire pamandze Momo Ju. Hata mtsapere magari yatsoka hamwa i parking ya en face na camion rouge vale. Vavo de vani ya mabisi yatsolawao. Vavo risifanya zituru nofanya noambia watru. Mana vwa wantru amba wao kawatsi nini, kawaji. Wao kawasina Facebook wakia, ala wao kawana nafasi wavulikia. Ede mana leo rifanyao direct, nifanyao na ini rongolwa, nieledze watru, nihire watru, amba insha Allahu Taala, dimanche 5, watru wasiparana hamwa i place ya parking ya Sud. Mwelewa, parking ya Sud, watru waparane vavo midi et demi, watru wavotsohe, uheya hamwa lidago la Hamjago. Oh, dima ule Allah, Shafiuni. Na. Wasi watru wanyawe na mwambi na mpartage be pvo watru kawasinona. Hata wasinihira. Na mpartage video. Ma. Adima ule. Non. Elle te dira. Shafi. Watru wasona na walawe wandravulikiye. Narivulikiye. Narende ravulikiye. Amuha. Stop. Allô, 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 allô. Allô, wa laboratoire. Risimlalikani meeting itsokao hamwa lidago la Hamjago. Be musishange risitowa bisi, mabisi yatsoka hamwa lidago la Momoju. Dago la ezi kavu mtru kaliji. Welewa. Hamwa lidago la ezi la Momoju kavu mtru kaliji. Watru wasiparana vavo, mabisi yasilawa vavo. Direction Roissy hamwa lidago la Hamjago. Wa laboratoire narendre. Rende ravulikiye matarajio ya mwana watru, mwananyatru, atsaha yavinge hamwa lidago la ezi. Hata nipvinge ya Mwali Dagola ezi Paris. Watru wandra wadai ripare trongo zilio amba wasi Maore karizisipara. Watru watsoripoze question, mtru atsonipoze question, tati katsoshinda mdjibuni. Lazimu mudje ha Mwali Dagola ezi Momo-Dju rirenge ya mabisi ya ipara midi et demi. Riwasili Dagoni ha Mdjago. Ravulikie zimatarajio ritsoeleshewawo vavo na mwananyatru Bibi Estelle Isufa na bwana Said Kambi de suppléant wahe. Vavo wa Maore. Na watru pia wavendzawo i Maore. Narire. Na bebe, vo ambiance swafi hunu mana wanatsa wasingadza na tsesedzo, ini tseso ili ni dangadzo deringadzao. Safeke, rangu wa Maore, ta watru wavendzawo i Maore, na mudje, watru wadja wawane balini ripare, beka vuihodzao rana, kula suku surtout, imiraba, madji ya ibalwa, madji, safeke narizungue watru muhutaji, watsoshinda warivinge. Wandre Dagoni Paris, wandra waridailie, wandra wadailie i Maore, ilawe ya mwatambu, be madza, wakati mwengi, rilio vani. Watru kula mndru asurongowa, watru wasendra hule waladzwa zi. Welewa, safeke vani rongowa, zile arongowa lisha ufanye hazi, ulishe uburi hazi. Wandru wapara wajinga waja mladzani zi. Safeke, watru mama, watru baba, wa Maore, wavendzawo i Maore, hata walio mwa i Maore. Risiparana Momo-Dju, ridunge ya mabisi vavo le 5 dimanche, ha uwasili ha Mwali Dago la ha Mdjago, mitingi itsoka de Dagoni vavo. Vavo watru wangu risike karandra. Risike radjambilwa amba ari. Mtru mana ari shitiyo wasivendza be natsovendza ife mana ari yo de iregezao i Maore nyuma. Narendre ravulikie. Risike tsi mtru arambia amba ari djau, ari djau. Narendre ritsovira vavo sabu itsi ngama. Ewa. Ewa, uleka asurongoa matsoja. Ewa. Safeke narwasili Dagoni ha Mdjago, risitowa ya mabisi yatsoka Dagoni Momo-Dju, midi et demi. Vavo tsi paka mtru arongowe tati kakia mana watru wasurongowa vwa ifanywa shitru ari tati kasizirongowa. Basi leo, tsivingi mikiro yangu, ha ungia no lawa, ha uwambia, rangu wa Maore, ta wavendzawo i Maore, ta watsoivendza. Mwelewa, ripare mutru mana leo raipara manufaa Maoreni yatru pia, watru watsopara ya manufaa. Safeke, narihime ha wengi, rilawe, ravulikie, rendre ravulikie matarajio ya mwanamtsa, atsorivao yo. Ya. Allah, Allah. Sindafi, tsarendre setamu. Ewa. Mwanamtsa unu sirongoa na tsani vinge hule. Allah, Muhammad Maule. Allah Shafiu. Nampartage watru wangu, nampartage. Nampartage wakana baraka. Muama. Raipara wanatsali na remembio jara ketsi vandra kiatu bafu zi wenye waritolea mikro warenga bafu yao. Oh, liana. Ile Muhammad Maule, aulu. na, na, na. Swambe we vile wana tsana rende mbio. Jake tsivane wale usona ino angalia. Ila. Maulana maule. Ilamu. Barika muhao vale. Ilamu ama. Maulana maule. Ilamu ama. Hamwa dimanche yo. Dimanche yo msone amba Tati asendra hamwa kampanyi, hamwa mitingi. Be dimanche yo Tati ana stand ilio Funguju, vale nulavi. Le Phare. Ha? Wao katsopara ndra mwa mitingi. Tati atsopiha mtsolola marumbo na pilau, watru watsaha pilau, watsaha goûter pilau, eli Tati apihe pilau, na mwasili Le Phare. Allah, ilamu, hadi. Marich. Aha, raha. Msona. Lulu, lulu, marich. Pause, pause. Allô? Itsoka hamwa lidago la Hamjago. Hamwa lidago la Hamjago. Ristowa mabisi. Yatsoka hamwa lidago la Ezmo Moju en face na camion rouge. Parking. Parking ya taxi za Sud. Libisi yatsoka vavo. Ça fait que risimwambiani, musishange, renge zi assurance zanyu. Rangu wa Maore ta wavendza wa Maore. Risimlalikani mitingi, le dimanche le 5. Wanyi mlio ta o Russie ne risulalika. O Russie na wadjema zao. Risimlalikani. Basi usirihira ne risivira haho. Wasi nde ripvirao pvanu shange be rina direct. Ça fait que wana batwara. Rangu wa Maore ta wavendza wa Maore. Risimlindrani Hamjago dimanche. Mana leo tsirenge. Mana msirongoa ri Tati kasimwambiani, basi leo tsilishi wakati wangu, na trongo zangu pia, ha udjo umwambiani, amba ritsoka Hamjago, dimanche 5, ka Mngu avendze. Dimanche 5 ritsoka Hamjago, na zibisi zisilawa dagoni la Ezimo Moju, ha wendra dagoni Hamjago, ha wendra uvulikia bibi Estelle Issoufa. Adjarve zi programme zahe, adjarve matarajio yahe, riyavulikie, na wayavulikie zatru, aripvinge, hata riwasili dago la ezi Paris, andra eledze, andra ripvelesheye zitaabu za wa Maore. Ça fait que namdje rivulikie, risiambilwe ari, mtru asidjaketsi ambilwa ari, ari mana ari yo. Ari yo utriya umani, ari yo unafiki, yo iharamidzwa mwa usilamu, mtru nakiye, apvo arongowe watru wangu. Ataki wenye. Aye, Lulu, aye, Mari. Wa, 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 wa. Lulu, wa, Lulu, wa. Bisi lisilawa midi et demi. Lazimu ike hama midi et demi ra plasini. Aliya, Habibi Saidi Maulana. Ali, Habibi Saidi Ma. Marahaba shofera wangu. Marahaba shofera wangu. Msumona. Hunu shofera soro dakia. Ali ya Habibi Saidi Maula. Na mpartage wananyangu. Habibi Saidi Maulana. Wo, wo, wo. Maulana Ali. Habibi sa. Wanatsa wasinambia ritsitia miziki la. Be wanatsa mtru waeledza. Lazimu ritilie wana watru wajue mana ya maulida shengeyo. Ama leo vani rilio vani wadjema zatru yo nde yaka veillé. Wako veillé. Hau gardien Maoreni. Ça fait que maulida shenge zo nde shitru za wakotsonga wa veillé, wasilale, wasilale, wagodje Maore yatru ini, hata leo ikombo haya vani. Leo ripara mtru amba asidjorenga mitsakandro, asidjorenga mitsakandro, watru wa watru wabole watru, wako wana, ça fait que leo naridunge mwana mtso unu, hata rimbelehe, awasili hamwa lidago la ezi Paris. Aira, bahara ya Rasulallah, aira, ibara, tandandika. Ayo, naridhiri haraka wawe. Wamkula vani nona wana tsatisa. Haira. Na mpartage watru walio waone. Wa walio amba tsapara na vira mana nako nisimadza ukungia. Beru toujours continuer. Arrêtez. Stop. Wanyawe. Wanyawe l'abattoir. Risimlalikana mwa mitingi itsoka mwa lidago la Mdjago. Be musishange. Risitowa ya mabisi ya uvinga. Hata ringia mwa lidago la Mdjago. Ravulikie zi programme za Estelle Isufa. Atsorivao zo vavo. Itsoshinda orivinge, ivinge Maore yatru ini. Unu nde mwana mtsa msubutu. Urongowa umwambia Mfarantsa non, tsipvendze. Nimbe droit zangu Maore yangu. Nimbe droit zangu na wantru wangu Maore. Droit zatru rizipare ka Mngu apvendze. Rangu alio na kasilio. Lazimu, mana vani, mani mwona mketsiwo vani, ini wani wade mana mwapara ilio na mwenge. Ça fait que risaha rende raengedze, ripare zizana zitsimu rahana vani. Welewa risibaluya maji, lazimu rikane ça fait que Estelle Isufa asiriva matarajio yahe, wala karitsojua rarongoa ari wo fahamu, ari wo mwana haramu. Na muje, muvulikie rangu wa Maore, hata wapvendza wo i Maore. Vulikie, rende ravulikie oyo vavo. Mushange be nakovira vani vule zone turbulence. Welewa, hamwa lidago la ezi momo jude riparanao, watru watsaha ndre hamwa zimitingi, wandra wavulikie, risitowa ya mabisi, yatsoka hamwa lidago la mabisi, yandrao ha Mdjago. Kila mutadji yatsaha ndre hamwa mitingi ya Estelle Isufa, mabisi yasilawa hamwa lidago la yezi la Momoju, en face wanyawe, en face na camion rouge, en face na camion rouge, kamtsorongoa matati kavira vana mlali. Wasili hamwa lidago la ha Mdjago, ravulikie imitingi ya Estelle Isufa. Wala ukia yo tsi mbovu. Kayitsoka mapvani neka mndru andravulikia pvale ule djau. Be kula trongo tati atso. Rasulallah, haira. Isirame, isirame. Rasulallah, haira. Akuno mtsondo wakao. Atiza, haira, haira.